Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани Ир информацион рагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Ноджыдӕр ма иу сахъатджын къаляскӕ абон бахастой Цхинвалы районы Галуанты хъӕуы цӕрӕг Чилӕхсаты Федосян. Уый ныр ӕртӕ азы дӕргъы у уатон рынчын. Йӕ бӕллиц уыд сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ иу чысыл абадын. Уымӕ гӕсгӕ бинонтӕ фыстӕг ныффыстой президенты номыл ӕмӕ хӕрз чысыл рӕстӕджы фӕстӕ сӕ бӕллиц ӕххӕст ӕрцыд. Абон сын схастой коляскӕ. Ахӕм ӕххуысӕй канд Федосия нӕ, фӕлӕ ма бинонтӕ дӕр баззадысты райгондӕй. Нӕ хицауадӕн во главе Анатолий Ильичӕн ахӕм лӕггад, ахӕм ӕххуыс мӕгуыр адӕмӕн кӕй кӕнут, стыр бузныг арфӕ кӕнӕм. Ноджыдӕр 100 азтӕ хицауады стыр бӕрнон бынӕтты цы кусӕм ӕмӕ мӕгуыр адӕмӕн куыд ӕххуыс кӕна, ахӕм арфӕ Хуыцау зӕгъӕд. Президент Бибылты Анатолий арфӕйы тел арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевмӕ йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Дӕ дӕргъвӕтин архайд ӕмӕ бирӕ бӕрнон бынӕтты кусгӕ ды дӕхи равдыстай куыд ӕцӕг дӕсны къухдариуӕггӕнӕг, дӕ бӕстӕйы ӕцӕг патриот. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ дӕ архайд стыр паддзахадон ӕмвӕзадыл дарддӕр дӕр ахъаз кӕндзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хӕларадон ахастытӕ райрӕзт ӕмӕ сфидар кӕнынӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ, ӕгӕрон тых ӕмӕ дарддӕр дӕр ӕнтыстытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хӕрзӕгӕн. Горӕт Цхинвалы администраци ӕрӕвнӕлдта скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты рӕзты декоративон ӕмбӕндтӕ аразынмӕ. Арӕзтад цӕуы проект Ӕдас горӕты фӕлгӕтты. Проектӕн йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуа сывӕллӕтты ӕдасдзинад. Скъолаты рӕзты ма сӕвӕрдзысты светофортӕ ӕмӕ сӕрмагонд фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕ. Бӕстондӕрӕй науӕдзхӕссӕг уыдта Талюна бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Проекты Дастинады горӕты фӕлгӕты нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты рӕзты ӕвӕрд цӕуынц декоративон ӕмбӕндтӕ. Ныридӕгӕн ахӕм ӕмбӕндтӕ сарӕзтой фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм ӕмӕ дыууадӕсӕм скъолаты рӕзты. Сӕ арӕзтадмӕ горӕты администраци ӕрӕвнӕлдта дыууӕ мӕйы размӕ ӕмӕ сын ныридӕгӕн дзӕвгар бантыст сывӕрын. Лицей-сӕвджынвӕрд Московский микрорайоны первый школа, фыццаг школа шур. Ротджи безопасный ма тема рохизенсе, уигма рохизенсе, норвегиен свитхема кемдер огрожден ауше двитхема школа ezt лохостис, mert пешеход. Пешеход лохостис, дортер светофор лохостис. Bile ахам шоферис nem светофор madem okresim bajda. Ma kom kom kutter osogrotjensen kutselsa födbelezen xizjeni huma. Надеюсь, вӕццӕгӕн шофертӕ дӕр гыццыл опротна уыдзысты. Декоративон ӕмбӕндтӕ саразыны хъуыддаг ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл. Уымӕй уӕлдай ма скъолаты рӕзты ӕвӕрд цӕуынц фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ ӕмӕ сӕрмагонд светофортӕ дӕр. Цӕмӕй фистӕгӕй цӕуджытӕ иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ ахизой, уый тыххӕй сӕ бахъӕудзӕн мӕнӕ ацы кнопкӕйӕ спайда кӕнын. Бахӕцын ыл хъӕуы ӕмӕ уый фӕстӕ мӕнӕ ацы ран сзындзӕн фыст банхъӕлмӕ кӕсут, зӕгъгӕ. Светофор сырхӕй ссудздзӕн ӕмӕ уӕд фистӕгӕй цӕуджытӕн сӕ бон суыдзӕн иннӕ фарсмӕ ахизын. Кӕд ӕмӕ сӕрмагонд светофортӕ нырма хи нырӕвӕрынц, уӕддӕр ныридӕгӕн сывӕллӕттӕ зонынц, семӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Кӕй бахӕссын ашы кнопкӕмӕ уым сырхы суччинимӕ дӕ хъуамӕ машинӕ уаза. Ашы кнопкӕ куы бахӕссай, уӕд светофоры суччимӕ дӕ машинӕтӕ уадздзысты. Сарӕзтой йӕ сывӕллӕттӕн. Скъолайы нын ӕй ахуыргӕнджытӕ зыдтой. Милицийы майор Хаситы Александр банысан кодта, зӕгъгӕ сывӕллӕттӕ ӕдас нӕ уыдысты фӕндагыл цӕугӕйӕ, цӕмӕй ма цы фыдбылыз ӕрцӕуа, уый тыххӕй паддзахадон автоинспекци горӕты администрациимӕ иумӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ арӕзтадмӕ. Безопасность детей на дорогах – одна из важнейших проблем нашего общества. Во время учебного года, когда дети массово посещают школу, нередко наблюдается беспорядочный переход детьми через проезжую часть. Для этого и с этой целью, для предотвращения детского дорожно-транспортного травматизма, Управление госавтоинспекции совместно с администрацией города приступили к установке перед школами металлических ограждений искусственных неровностей и пешеходных переходов и светофора. Сӕрмагонд светофортӕ иууылдӕр ӕвӕрд куы рцӕуой, уӕд райдайдзысты кусын. Оттаты Алена, Гаситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ацы аз гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 160 азы. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны расидт ӕрцыд Къостайы азӕй. Республикӕйы алы къуымты уагъд цӕуынц мысӕн изӕртӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Иры дӕр поэты номыл ӕвдыст цӕуынц алыхуызон проекттӕ. Уымӕй дарддӕр ма цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕн, уыдон фӕдыл у науӕдзхӕссӕг Цоциты Фатимӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. 15 октябры Ирыстон нысан кӕны зынгӕ ирон поэт, прозаик, публицист, нывгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг, драматург Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы 160 азы юбилей. Традицимӕ гӕсгӕ ацы бонты нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты уагъд фӕцӕуынц мысӕн изӕртӕ. Къостайы райгуырӕн бонмӕ куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр цымыдисон проект цӕттӕ кӕны паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Проектыл ныридӕгӕн цӕуы куыст. Хайад дзы райсдзысты паддзахадон драмон театры актертӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, кафт ӕмӕ зарды коллективтӕ. Алыхуызон бынӕтты сты ист, уыдженджы бынтон алыхуызон сӕмӕн уыджысты афтӕ нӕ мӕнӕ кӕм фӕндӕрӕд, фӕлӕ зӕгъӕм норы мохсистон бирӕ съемкотаджы сырыстам Эрцъойы, Цъунары хъӕуы, Къостайы хъӕуы дӕр уыджысты съемкотӕ. Мӕн нӕ проекттӕ фӕнды равдисын, цӕмӕй Къостайы ӕндӕр хуызӕнӕй равдисӕм, фӕнды равдисын йӕ фыстӕджытӕм, кӕд у нырма адӕм сӕ нӕ дзурынц уыцы фыстӕджытӕ. Фӕнды нӕ йӕ уацмыстӕй отрывоктӕ равдисын, скъуыддзӕгтӕ, йе мдзӕвгӕтӕ. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ма цыппӕрдӕсӕм октябры уагъд ӕрцӕудзысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Боны 15 сахат ӕмӕ 30 минутыл Къостайы цырты раз уагъд цӕудзӕн цытджын церемони. Уый фӕстӕ та Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны хсӕнады минӕвӕртты цытджын ӕмбырд «Поэт хранимый памятью народа» ахӕм номимӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы такситыл чи кусы, уыдонӕн 14 октябрӕй фӕстӕмӕ бар нал уыдзӕн ӕнӕ лицензийӕ кусын. Лицензи чи нӕ райса, уыдон цӕудзысты иваргондтимӕ дарддӕр кӕнӕ нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Лицензи кӕныны управленийы барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ иумӕ уадздзысты рейдтӕ ӕнӕ лицензийӕ чи кусы, уыцы таксистты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Кӕд ӕмӕ уыдон сӕ куыст закъон куыд домы, афтӕ не срегистраци кӕной 14 октябрмӕ, уӕд сӕ кӕндзысты ивар. Нырма кусынц рог таксисттӕ горӕт Цхинвалы территорийыл бӕлццӕтты чи ралас-балас кӕны, уыдон рабӕрӕг кӕныныл. Данный вид деятельности подлежит лицензированию на территории Республики Южная Осетия на основании закона Республики Южная Осетия о лицензировании отдельных видов деятельности. Предприниматели, занимающиеся данным видом деятельности, но не зарегистрированы в соответствующих органах и не имеют лицензии, они будут оштрафованы, то есть к ним будут применяться штрафные санкции. Лицензи кӕныны управленийы мониторинг куы ауагъта, уӕд рабӕрӕг и, пассажирты цы шофыртӕ ласынц, уыдонӕй лицензи кӕй ис ӕрмӕстдӕр 15 процентмӕ. Цӕмӕй сӕ куыст закъонмӕ гӕсгӕ кӕной, уый тыххӕй таксистытӕ хъуамӕ бахатой лицензи кӕныны органтӕм. Лицензия амисы. Ага, лицензия амисы. Ма ӕрвылхатт дӕр лицензийы срок куы фӕвӕййы, уӕд ӕй нӕуӕгӕй? 3 азы иу хатмӕ, налогты алы мӕй дӕр. Автотранспортӕн иугуыр документы бавдисӕн ӕмӕ законы домӕнтӕм гӕсгӕ адӕмы ласыны куыст кӕнын. Лицензия выдается сроком на 3 года, а также сумма составляет на 3 года 880 рублей. Ацы куыст слегализаци кӕныны фӕрцы ӕдасдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уый ӕвдисӕн у автотранспорт ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп кӕй дӕтты, афтӕ ма шофыры ӕнӕниздзинад дӕр хорз кӕй у, уый. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Зынаргъ телекӕсджытӕ, водоканалы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Алан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй горӕт Цхинвалмӕ нуазыны дон лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фӕссихорӕй фӕстӕмӕ. Горӕтмӕ дон нӕ цыд, централон магистралон хаххыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цыд, уый аххосӕй. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Стауын зӕгъӕн нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.